Số đây pre mà gọi này chùa một nhóm Pluto Crystal nó tiếp tập mình chùa một video thứ mấy này nhưng mà hai ông bia là bia này ca download game missing bắt luôn rồi là ngày game Khmer đó trong đang download mấy trong chỉ là bốn những trâu cho là con browser nào muối tôi chỉ Chrome bây giờ là lên cho Google Chrome cho browser nó mới search HIO này search ra nhóm giống này website nó cứ nè sẽ nằm với logo có home vậy select lưu biểu mà bạn ở bên miền ở game chỉ tràn bà game tràn mình tên mà này game tràn khăng à này là game Khmer game bỏ tê tràn nó không hay game Khmer tôm trâu trong website này website là bay thế này là này ra nè xa khơi cái stream ấy cứ cái link game download việc trên trang website này chẳng trong download game Khmer dương trâu thua được mà đây của website này vì website bỏ tê website bỏ Khmer đấy người ta Khmer đại game trâu luôn nó lại download đài chứ này chứ nó bay download game Khmer chưa được vô nhưng search lại nè là missing không search cái missing nó khơi bằng lơ kê bằng này như Cambodian psychological horror game the late night rise nu đó game là game pong pin thì giống nó bạn này này đem máu cái xa kia toàn chân pin các bạn này những select lơ về màu này này missing bắt luôn này so Khmer cho bạn lại này đã mò này produced developed by Rene Seabokក្រុមការងារគេហ្នឹងក្រុមការងារគេនេះ support me នេះ A3 នេះលេខកុង A3 លើនេះទេនេះឃើញ Selena Gaming link ហ្នឹង download ចេញហ្នឹងមកហ្នឹងអញ្ចឹង download ធ្វើម៉េចដែរអញ្ចឹងវាមេវា200មេបាទនឹងទំហំវា download ចេញនេះមកនេះ download now ឲ្យចេញអញ្ចឹងគឺអត់អស់លុយទេអ្នកនេះ$2នេះlàថា donation ទេក៏ប៉ុន្តែ game នេះគេឲ្យ download free ទេបាទហ្នឹងហើយយើងអាច support developer បាននេះតម្លៃតាម PayPal តាម Visa card អីចឹងណាតែក៏ប៉ុន្តែយើង download មកគឺអត់អស់លុយទេគឺ free ទេបាទហ្នឹងហើយអានេះlàថាយើង donation ហ្នឹងហើយ donate មកហើយអញ្ចឹងដើម្បី download វាបានយើងចុចតែអាហ្នឹងមកចុចបកមកហើយចុចកន្លែងនេះទៀតមក download ហ្នឹងមកហើយយើងហៅកន្លែងណាយើងអាចដាក់បានដែរឥឡូវខ្ញុំដាក់តដៃដាក់ download ហើយ save វាមក download នេះឃើញកំពុងដើរនេះមកនេះអាហ្នឹងវាកំពុង download បាទយើងចាំមក play ទៅបាទ200មេហ្នឹងហើយចាំ play បាទពេល download ហើយគឺវា load ដាន់អញ្ចឹងបើយើងចូលកន្លែង location file location ដែលយើង download ហ្នឹងមកចូលកន្លែង download ហ្នឹង missing អញ្ចឹងខ្ញុំមកស្ដាំហើយshow more options យើងជុកក្នុង list ចូលមានកន្លែង run វិញចុះនេះ run ទៅបានហ្មងណាឥឡូវ extract មកយើងពលា file ហ្នឹង extract ហ្នឹងវាជា file zip យើងពលាវាចេញមកហើយយើងពលាបងបានហើយយើងចូលមកគ្រប់មើលចុចបាត់ game ទៅណាបាត់អូនេះ game លើនេះចំណាំមើលនេះ type application ហ្នឹងន័យថា app ហ្នឹងហើយចឹងចុចមកឆ្វេង2ដងលេងបានគេចូលហ្នឹងចូល game ហ្នឹងបាត់ខ្លួនណែចូលមកលេងចូលមកនេះចង់ធ្វើអីលេងមកចូល play មកលេងបានណាចូលណាមកថាផ្លូវទីក្រុងវាភ្លឺចិញ្ចាចចាំប្រព្រឹត្តគ្រប់ពណ៌ផ្លែផ្នែកតាក់ទាញចិត្តអ្នកដែលមិនធ្លាប់ឃើញឲ្យលងស្លងយើងចូល game ព្រោះបើកាលណាឃើញហើយក៏ស្រមៃដល់ជីវិតហឺហាដូច game ណានេះបានមើលគេលេងអញ្ចឹងដែលអ្នកគេនៅក្នុងក្រុងគេរស់នៅ website នឹងប្រៀបដូចជាចង្រិតដែលជាប់អន្ទាក់ព្រោះភ្លើងអង្គប់តាមស្រែគឺមើលតំណងមែនតើបាទខ្ញុំតែលេងណាអូខេលេងអញ្ចឹងតែលេងខ្លួនឯងខ្ញុំលឺឡើងសឹកក៏ដាស់តិចហើយតែដូចមួយដែរអញ្ចឹងមានប៉ុណ្្នឹងបាទអញ្ចឹងគេចង់ឲ្យខ្ញុំលេងអាហ្នឹងកុំភ្លេច comment ខាងក្រោមចង់ខ្ញុំលេង game ហ្នឹងអញ្ចឹង
ហើយកុំភ្លេចចុច like subscribe វីដេអូនេះហើយចាំយើងជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយៗ Peace out